الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kai tsaye daga babban masallacin idi namu na dutsen tanshi da ke nan Gensulet. Jama'a sun fara halatta, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Akwai dalili da yasa suka ce a cire ne, kuma insha Allah duk wani abun hawa akwai masu kula da shi. Allah babun da ya same shi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allah a samu a zauna a bi sahu maza da suke tsaye nan a daure a yi shimfiɗa a zauna. Lokacin sallah na karatowa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar. Walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله إله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد babu sauka ba na ce sai a shi streaming da ke rance sauka zo mu tafi kuma mai kanka na yi ba Allahu akbar Allahu akbar ya la ilaha illa Allah Allahu akbar الله أكبر ولله الله أكبر الله إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد أشهد أقول لا سجود تسويتك maza su ne da suke kuma da Allah su samu zaura insha Allah ne ba tare da wani lokaci da zai taso sace kasa لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد sai ba ne na son kankace na gaba a ba masu gudu ki sai da aka ce الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد نحن نمرين لكني الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد ماشي نقول سنة ثانية دم تندر شيء الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. Kai tsaye daga masallacin marigayi Dr. Idris Abdulaziz rahimahullah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya ji kan malam, Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya albarkaci rayuwarsa, rayuwar iyalansa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah, Allahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Allahu akbar, Allahu akbar walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر رسول الله ديتشن مثلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر أجل الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani liman ya iso kamar yadda alhamdulillah isowar liman kenan kai tsaye kuke gani daga nan masallacin marigayi Imam Dr. Idris Abdulaziz da ke nan Games Village Eid Ground. Da zaran liman ya abin nan za a tsaida sallah, ubangiji ta'ala ya karbe badinmu. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Isowan limami kenan, jagora Sheikh Malam Idris. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar walillahil hamd. Kai tsaye kenan isowar liman insha Allah. Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد راسي صوت نعم صوت الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا هامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ نائمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أهوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. عباد الله أيها الأخوة في الإسلام،
عيد الكبير. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر والله أكبر لا إله إلا الله. والحمد لله الواحد المعبود المتصرف في العباد المتصرف في الوجود الغفور الودود يفعل ما يشاء ويحكم ما يريد. أيها المستمعون الكرام، أيها الأخوة، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل والسمع والطاعة، لا سيما رؤساء دولة نيجيريا المباركة. اتقوا الله ربكم واعلموا أنكم مسؤولون أمام الله. لذا أيها الرئيس اتق الله. أيها الرئيس اعدل، هو أقرب للتقوى. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل مرة ثانية والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد، فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا. أيها الإخوة، أيها الإخوة، فإن يومنا هذا كما قلت آنفا يوم العيد، عيد الأضحى. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا بإذن الله سبحانه وتعالى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ina son ɗan takaita babban abin da dan faɗa yanzu a nan a gurguje shine na farko godewa Allah subhanahu wa ta'ala, da Allah subhanahu wa ta'ala ya nufe mu da samun kawunan mu daidai wannan wayewan gari na rana mai daraja, ita ranar wannan idi da muka sallata yanzu. Muna fatan Allah Ubangiji ya karɓa mana ibadunmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu, Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kai wata shekara mai zuwa da imaninmu. Allah ya ɗauki imaninmu akan wannan addini na musulunci. ‘Yan uwa, kamar yadda muka sani, layya ibada ce mun daɗe muna yi, muna kai kuma ba baƙon abu bane a gare mu, da koyi da annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yanka raguna guda biyu, sannan ya ce mana kowanne mu in ya samu dama ya yanka. Har akwai wani hadisi da annabin rahama yake cewa wanda duk yake da yalwa yake da dama bai yi layya ba, kar ya zo wannan masallaci. Kaga ashe maganar idi yana da ƙarfi. Nan ina mana addu'an Allah Ubangiji ya ba mu iko yau, idan ba mu samu mun yi yau ba ma gobe za mu yi, jibi ma za mu iya yi. Allah Ubangiji ya taimake mu. ‘Yan uwa, bayan haka a gaskiya babban damuwa na san babban damuwar mu ne gaba ɗaya, wayannan shugabanni namu su ji tsoron Allah. Kusan ma tsarin irin ma na siyasa wadda kila shine arewacin Najeriya take daure banta, shi ma akwai alamomi ana ƙoƙarin rushe shi gaba ɗaya, har ya zama kila in a kwana a tashi siyasan ko kuma mulkin na siyasan sai dai a ɗora kawai, ba wai don a yi zaɓe ba. Ba takaicin takaitawa, in ka lura da wannan to da ka gane cewa kawai suna yi ne da su damu ma da ka zaɓe su ba, ka zaɓe su ko kar ka zaɓe su da su hau mulki su ta zalunci. A gaskiya muna cikin wani ƙangi, wallahi sai dai ni da kai mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala mu yi ta addu'a.
Allah Ubangiji ya yaye mana wannan fitina da muke ciki. Gaskiya akwai wata ranar da na ga wani bidiyo wadda aka ɗauka can wajen Maiduguri, wallahi jikina ya sanyi kwarai. Wannan bidiyon tarin mata ne, ina jin matan nan sai dai ɗaruruka ba 100 ba. Waɗannan mata a jeji aka ɗebe su aka kai su cikin jeji, su ma ba su ma san inda suke ba, su matan da yaran duk a cikin jeji, wai 'yan boko haramun sun ɗebe su. To amma yanzu dawo 'yan boko haramun ɗin nan tun yaushe suke wannan irin ta'addanci a wannan ƙasa, tun yaushe. Shin kan muna da ma shugabanni da suka damu da abin da waɗannan suke yi? Wallahi in kace muna da su ka ce dawo, daga baya ka ce wallahi ƙarya ne ba mu da su. Amma dawo waɗannan mata da na gani da yara da na gani, wasu yaran ma tsirara haka aka ɗebo su kawai babu riga a jikinsu. Yanzu idan da ɗan shugaban ƙasa ne dai yadda, idan ɗan gwamna ne dai yadda, idan ɗan sanata ne ɗan waye manya-manyan nan da su yadda, wallahi ba da su yadda ba. To mu kenan mun zama bayi a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya. Ka duba wayannan mata irin halin da suke ciki, har ma suna cewa a taimaka a ɗan fitar da su, a taimaka a fitar da su. ‘Ya'yansu yanzu ba su san halin da suke ciki ba, ‘ya'yansu kila yanzu suna ganin ko sun mutu ne. A muna da kuma wai gwamnati, wace irin gwamnati ne wannan? Wani irin gwamnati ne wannan tsakani da Allah? Sannan ‘yan bandit ɗin nan, su ma ga sunan suna ta fama, duk wayannan fitinun a nan arewacin Najeriya ne ake ta yin su. Duk wayannan fitinun gaba ɗaya a wannan arewacin Najeriya ne ake ta yin su. ‘Yan bandage an ce kaza ana fama har yanzu, har an samu wasu malamai marasa aƙida, wasu malamai masu son zuciya, wasu malamai masu son abun duniya, wai an haɗa da su ne da su je su shawo kan waɗannan azzalaman. To amma dakata, tun da suka fara me aka yi yanzu, tun da aka fara wani natija aka samu? Wallahi ba a samu. To amma ka yi daidaita ko ka nemi sulhu da ɗan ‘yan bandage ta ina a musulunci, wanda za su ɗebi mutane babu tausayi, su ɗebi mutane su kai su cikin jeji, wasu tsirara su ce he an ba su kuɗi, su sa kuɗin da wani tun da yake a duniya ma bai taɓa jin wannan kuɗin ba, ku sa he sun biya, wasu su mutu a wajen a jejin Najeriya. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ƙasa namu halin da take ciki yanzu, to abun shi dai Allah ya sauwaka. A hakan kuma wayannan shekarun duk da muka ɗauka ana ta wahalarwan duk ana a arewacin Najeriya ne, ba a can kudancin Najeriya ba. Shin kan ina manya-manyan mu na Najeriya, amin bi ma'ana na ‘yan arewa waɗanda da suka yi mulki, ‘yan arewa waɗanda da suka yi mulki tsofaffi, ‘yan arewa waɗanda suke da kuma waɗanda suke kan gado yanzu, don Allah ba su ganin halin da mutane suke ciki, ba sa gani. Ka duba wata rana da naga motocin su kawai da suka jera, motocin ma kaman ba na Najeriya bane, su wayannan ‘yan bandit din duk a jejin Najeriya. Sannan ku ce wai kun kasa, ku ce har yanzu ba ku yi wani abu. Wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah. Sannan kuma wai wa ya ce a ɗebo mutanen Amerika ne? Wa ya ce a ɗebo Amerika su zo mana ƙasar nan? Wa ya ce? ‘Yan majalisa ne suka faɗa, ko shi shugaban ƙasar ne shi kawai yanke shawararsa ya taho mana da su? Gashi nan aboci kwanaki suka ma kori duk ma ma'aikatan airport ɗin nan, suka kore su, har da sojojin ma suka kore su. Amma to dakata, idan sun zo ne don su koya mana aiki, don me ba za su yi aiki da sojojin Najeriya ba? In ba su iya ba ne, don me ba za su yi aiki da sojojin Najeriya ba, su koya musu yadda ake aiki. Idan ma ma'aikatan ne ba su iya ba, don me ba za su bar su koya musu ba, su zauna tare da su ba? Kadiba suka kore su a wajen, suka bar wajen gaba ɗaya suka tafi. Babu munafunci a cikin wannan hidimar, babu munafunci. Don haka a gaskiya ni da kai ba yadda muka iya, kamar yadda muka saba ko muka sani mu, ko yadda aka koyar mana. Allah ya gafarta wa malam, bai koyar mana da zanga-zanga ba, bai koyar mana da zanga-zanga ba. Don haka babu maganar zanga-zanga a addinin musulunci. Sai dai kawai in abun ya gagara, mun yi ta kaiwa, mun yi ta korafe sun gagara, mun nemi a yi mana agaji, ya gagara, to he mu koma ga Allah mu ɗaga hannu.
Allah ubangiji ya yi mu daga cikin wannan musiba da muke ciki. Idan wayannan azzaluman shugabannin still kuma sun sake ɗarewa na 27 da suke magana a kai, to jarrabawa ne daga wajen Allah. Allah ya jarrabe mu, ya gaya ya imanin mu, amma ba abin da zan yi kai da ni da kai, ba abin da za mu yi daga hannu kawai kai ta addu'a. Waɗannan azzaluman, ai Fir'auna ya yi mulki, Fir'auna ma da ya kai ga wai don kar mulkinsa ya kubce, duk wani ɗa da aka haife shi inda namiji ne a kashe, ko ba haka Fir'auna ya yi ba? Duk wani ɗa inda namiji ne a kashe, ko bai haka ba? Amma ya ci nasara? Bai ci nasara ba. Don haka in kuka ƙare 27, ku ƙare ma 31, ku yi ta tafiya, wallahi da ku mutu. Ko in ce kai da ka mutu, wannan shine gaskiyar magana. Yan uwa, mu yadda na faɗa can baya, a gaskiya abin da ya rage mana shine kawai addu'a mu haɗu da ƴaƴayenmu mu yi ta addu'a. Amma mu dawo a gurguje ku mun haƙuri. Kuma duba yanzu shi ana ce in an yi wani rikici sai a juya rikicin sai a ce musulmi ne. In an yi kisa sai a juya rikicin sai a ce musulmi ne, musamman in ka duba jihar Filato ɗin sai a ce musulmi ne yayi. To amma ga kwanaki can an kama Birom, kabilan nan masu fitinannun mutanen aka kama guda 5, ni na gani da idona cewa suna kera, an same su suna kera makamai. To amma mai gwamnati ta musu yanzu? Idan da musulmi ne a wannan Filato din, idan da musulmi ne aka yi masa to ba zaman lafiya. Kai da he an nuna maka, kai da he ka gani, kai da duniya duk gaba ɗaya he an gaya musu cewa musulmi ne ke tada fitina a Najeriya, musulmi ne waye da shauransu, amma waɗannan kaji an yi shiru. Sannan kuma mu dawo wata musiba. She mutanensu, wasu matasansu 'yan iska, she su je su tsaya akan hanya. Idan mota ta zo ta fasinja fa, wanda motar nan wani ma bai san abin da ake yi ba, kawai sai a tsaye da ku, in an tsaye da ku sai a ce wancan musulmi ne, sai a fito da shi, sai a kashe, wancan ma a ce musulmi ne, sai a fito da shi, sai a kashe. Abin da suke yi kenan, tsakani da Allah an mana adalci, kuma ina suke son mu su kai mu? Suna son mu su kai mu mu tashi mu harzuka. To amma dawo, in kana neman adalan mutane, in ka samu musulmi an gama. Amma ba wai ina faɗa ne saboda ni musulmi ba. Bari in maka wani misali a gurguje. Kai Birom da shauran duk wasu kabilu masu cewa musulmi ne ke kaza, musulmi ne kaza. Bari in baka wani misali. Tun ina jin tun 80s ko in ce daga 2001 ɗin nan aka fara wa'annan rikice-rikice a ƙasar Filato ɗin nan aka fara yi. In sun tashi bayan abin ya lafa, sai su je hanya, sai su tsare hanya, su kashe mutane kamar yadda na faɗa. To amma yanzu dawo. Makeran nan ɗan tazaran makera daga cikin garin Jos, kamar tazaran daga cikin jikin Jos ne zuwa ko Tilde, ko nan Magamagumo. Haka ne ko ba haka ba? Shin mu ma ba mu da matasa? Ba mu da matasa, su mu ma majiya ƙarfi? Ba mu da masu kishin addinin musulunci? Da ɗaya rana an taɓa yi tun da aka fara rikice-rikicen nan, kaga wani matashi a nan arewacin Najeriya ko kamar yadda ma wannan misali ya fito ya tsaya a hanya, mota ta zo ya ce kirista ne wannan, to ku fidda shi a kashe, kirista ne wannan, ku fidda shi a kashe. An taba yi ina jin ba ku fahimce ni bane har yanzu. Wai ba daga cikin garin Jos rikice-rikicen da ake yi kamar yadda su suke yi, sai su tashi su je can hanya wajen wani lokacin gangaren Kibo, su je su tsaya su kama mutane su ta kashewa, ba ɗaya ba ba biyu ba. Wai na ce ba, to mu ma ai anan in an dubi tasaran Jos zuwa ko nan Tilde ko nan kuma Magamagumo, ai muna da matasa, muna da yara masu son addini. Sun taɓa fitowa suka tsare hanya. Sun taɓa fitowa suka tsare hanya, suka sa taya suka tsare hanya, suka zo suna duba kowace mota in ta zo wancan kirista ne, fito da shi a kashe. Sun taɓa yi? Don Allah sun taɓa yi? To ba wannan misalin na nan Tilde waye ba, shauran kusurworin nan duka, don Allah inda musulmi suke da yawa sun taɓa yi? Shi yana nuna maka
fitinannu in kana neman fitinannu in ka samu wayannan kabilu an gama, in kana neman waɗanda ba su son zaman lafiya in kana neman kiristoci an gama. Wannan jikicin ma da aka yi a Jos ba ta zuwa suka yi zuwa ba sharri aka yi mana ba, wallahi sharri aka yi, sharri aka yi, aka juya abun aka ce wai musulmi ne suka tayar saboda su cimma manufarsu. To mu ga Allah muka dogara, kuma Allah shine gatan mu, Allah shine zai fitar da mu daga cikin waɗannan musibu duka. A takaicin takaitawa yan uwa na mana fatan alheri, Allah ubangiji subhanahu wata'ala ya samu mu yi lafiya, mu je mu yi wannan ibada namu lafiya. Allah subhanahu wata'ala ya kara mana haƙuri, don Allah mu ci gaba da haƙuri kamar yadda muka saba yin haƙuri din nan, mu ci gaba da shi insha Allah. A kwana a tashi nasara na gare mu. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha